Ia ilunga o lo mātou atu nei le manuia. Ma le file mua la ufio le atua lo mātou tamā. Le alofa sili ese o Yesu Keriso. Le lii ma lo mātou faola. I le male maftanga ma le nganga pa ia. Tu mau pe le ilunga o i mātou ma lau whana uma i le lalolangi. Nei maasa uma e o lava i le whaavavau. Amen.